Tessuli leqdic-is ass n ssebt tameddit tafaska tis rebɛa imi semman Taɣuri s wurar, i yebdan deg wass amenzu n waggur-agi n cutamber. Ifuk leqdic s yiwet n tmeɣra anda bḍan arrazen ɣef azal n 120 n warrac d teqcicin i d-yufraren i les ateliers n tfaska-agi-ni. Tameɣra-agi-ni ḥeḍrent-tt-id aṭas n twaculin i d-yerzan s tarwa-nsen. Tameɣra-agi d tagnit diɣen n lferḥ d umerreḥ, imi ladɣa igerdan imecṭaḥ walan tilufa n yiwen n leklun akk d yiwen useḥḥar i ten-id-isseḍsen s waṭas. وتصفيقة هايلة على الشوافة. Tameɣra-agi tfuk diɣen s ccna n yiwet n tnaẓurt tamecṭuḥt i d-yufraren tineggura-agi, iwumi qqaren Silya Uld Muḥend. Nesteqsa-d imḍebber amezwaru n tfaska-agi, Mass Muḥemmed Cerfawi, ɣef wacu i d-tewwi tfaska-agi aseggas-agi, ad s-id-nsel. Ass-agi newweḍ-d ɣer taggara n tfaska-agi tadelsant Taɣuri s wurar dagi di Tizi Wezzu. D tagnit i tukci n warrazen i waṭas igerdan i d-yufraren di merra les ateliers d-nhegga ilmend. Acḥal n warrazen akk? Azal n 120 n warrazen, donc aswir amenzu, wis sin, wis tlata, donc premier, deuxième et troisième, donc azal n 120 n warrazen i nefka i igerdan i d-yufraren di tfaska-agi. Aṭas, aṭas, aṭas igerdan i d-yerzan ɣer dagi s axxam n yidles, u aṭas igerdan i yekkin di les ateliers i d-nhegga, c'est des ateliers yelhan aṭas, donc c'est des ateliers variés. Nhegga-d daɣen un concours avec les associations culturelles, tidukliwin tidelsanin, un concours i d-yeḍran di tuddar, donc est-ce que nefren-d rebɛa les communes, est-ce que s rebɛa tɣiwanin, Iflisen, Amecras, Ilula Umalu, Larebɛa n At Yiraten. Donc c'est l'étude de texte, donc i nexdem dinna, qu'on a organisé, il y a eu aussi des lauréats. Ad d-nernu kan ad d-nini, tafaska-agi tettili-d di lwilayat nniḍen n tmurt. Tessuli leqdic-is s wudem unṣib i d-yeḥḍer unemhal n yidles n lwilaya n Tizi Uzzu, Mass Weld Ɛli Lhadi. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.